Income Tax Department pra Indian National Congress aru Indian Youth Congress laga bank account freeze kuri dia opor oppose kuri kena Nagaland Pradesh Congress Committee pra aji Income Tax Department Dimapur laga office te silent protest thakishe. NPCC President Supongmeren Jamir pra lead kuri kena. IB details sabo reporter Adona logote. Nagaland tu opposition less government ase, kintu Congress khan manu kumti hoile bi tahan mura nai de. To aji yate Income Tax Department laga office te ahi kena ekta tai khan silent protest loi ase, aru apni khan banner te bi dikha nisna, Nagaland Pradesh Congress Committee protest against freezing of INC bank account by the Income Tax Department, save democracy. Moi explain nakurile bi yate banner te likhi dina ase, aru ki nimite itu INC khan laga bank account itu freezing kuri ase, itu bi, aru tai khan laga motive aji yate office te ahi kena ki laga, ki nimite apni khan yate khara kuri kena ase, banner te tu likhi na ase, hoile bi details pra moikhan ke olop koi dibi. Itu itya apni koa nishina, Congress to hole sobse purana grand old party India te ase. Aro itya coming parliamentary election te Indian bloc koi kena Congress tai khan party mili kena BJP la government, BJP para manu laga against ki kuri ase, aro ama khan laga constitution kinaka biya kuri dise, democracy kinaka pilai di ase, aro minority khan kiman tok pabole di ase. Itu sob to itya itu Indian bloc khan mili kena itu BJP government policy to biya ase koina khara kuribo koina ketia program to banai loise, BJP government to Congress ki poila chukom kuri dile mani hobo koina itu Congress AICC laga account aro Indian Youth Congress laga account duita bi seize kurise. Itu karone itu to hole election laga agenda, policy laga agenda, itu nohoi kena kile ama khan laga right to pilai di ase. Aro kile itu ekta party te enaka target kuri kena Indian democracy, the normal proceeding of election process tak bi affect kuribole BJP itu kuri ase. Itu pura ama khan aji ji hole bi itu to hole sob manu ke affect kuri di ase. Aro aji Congress laga ase, kali aro dusra ekjon ke itu affect hoi jabo. Itu pura itu Modi laga government itu policy biya di itu income tax tak bi lagai di kena kura to Income Tax Department ke bi itu nishina ki constitutional right ase, tai khan itu hi kuribo lage, nohole mani Modi government, BJP government para directive dia di tai khan involve nokuribo lage. Aro Congress laga account tu ta kuntu dhuri kena ase, itu immediately tai khan chari dibo lage koi kena itu karone aman bi mon bika aro aman bi AICC aro IYC logo ase koi kena aji yate ahi jaise. Sir, moi janibole mon tu apni khan yate Nagaland te ekla ase na all over India apni khan alag alag states te bi eneka protest kuri kena ahi ase? Itu all over India di jai ase aro aji itu kuri kena kali aro tai khan tribunal, itu IT tribunal di jabo aro tai khan ki court te kinaka decide hobo, itu aman sob rukhi thakibo. Aro itu hisab te court para thik justice delivery nokurile aman aro continue kuribo. Acha, apni khan eku yate aji protest kura te eku memorandum nohoile bi eneka dia laga ase na nai? Nai, ama khan itu memorandum itu khan eku nai. Hole bi amar Additional Joint Commissioner Taxes logo why we are here, itu to sob tai ke bi explaining kuri dise. Aro tai khan hole bi they have their independent body of jurisdictions of those who can go for itu ki hoise ki ase itu body ase, itu para we have informed them that peacefully we are here demanding our justice. Thank you so much, moikhan ke time dia karne. Thank you. Itu ase, aji yate Congress committee khan yate ahi kena tai khan laga resentment, age te president pra itu details tu koi dise, moi repeat na kuribo. Kintu tai khan laga bank account eneka freeze kuri dia laga opor tai khan khushi napa laga aji itu resentment dikhai kena yate Income Tax Department laga office te bi ahi kena tai khan aji bohi kena ase. Aro yate Nagaland te ekla nohoi na, tai khan alag alag state sob India te bi itu laga khilaf opor tai khan protest kura laga jani pai ase. Aji nimite imane ase, moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.